Bonfara Fondážo Bytí. Presentas en prelego de Spirita Universitato Bytí signoron Tomáš Pfeiffer. Monto Říp. Bonvenon. Homo staranta sur la soilo de Shanjoi. Platona jaro plenumigis. Nenur tempo ecte migios en algoritmo por honorigi novan amforan epokon. Jeua, al portanto el Prago, venas por helpo al vi. Per generazioi attendita, cae vocata gvidos vin sur la vojo. Ču vi raitos audi liain vortoin? Homoi de ciam serĉis tion, kio estas kaŝita sub la vorto Dio. Komence ili pensis, ke Dio estas libigita per monto, ŝtono, rivero, kaj pli malfrue ili ekperceptis Dion kiel unuigantan praforton, pratuton, kiu staras post ĉio, kio ekzistas. Eble vi pripensos, kiel mi staras ĉi tie sur tiu ĉi loko sur la monto Rýb, kiu estas simbolo de ĉeĥa ŝtateco kaj kiu tiom influis nian historion. Tio ĉi komune tre interrilatas, ĉar al tiu serĉado de dia substanco, estanteco, al tio eble helpas ne genia homo, kiu en sia pripensado venas al ekkompreno, sed al portanto kiu venas unufoje dum mil jaroj kaj kiu subite komprenos. Li nome estas tiu kiu revenas kontraŭ fluo de tempo el pli altaj vivoformoj por montri al ni vojon kaj direkton. Ŝajnas, ke homoj ne tute estas kapablaj tiun ĝustan ŝnurfineton ĉiam trovi. Ni havas postni eraon de judaj alportantoj Moseo, Abrahamo, Jesuo. Kaj venas tempo, kiam li naskiĝas en novan nacion de nove tri foje, kaj la unua el ili ĉi tie jam estis kaj alportis sian parton de ekkono en nomo de la nova amfora tempo. Svůj díl poznání ve jménu nové vodnářské doby. Tiu alportanto ligiĝas al tiu ĉi teritorio kaj pro tio staras ankaŭ mi ĉi tie. Estos tio, tiu ĉi nacio kaj tiu ĉi loko, kiu plu portos torĉon de spiritkulturo kaj kiu plu zorgos pri tio, ke ĝi disdonadu tion, kion li alportas. Aby roznášel to, co přináší on. Dio, tio estas substanza, la plej fundamenta existo. Estas tio stato, kvankam la vorto stato estas propre nepermesata. Estas tio home nepriskribebla, tamen mi provos klarigi tion. To
Estas tio stato en kiu estas ciui dimensioi nun, ciui tempoi, kiui iam estis, estas kai estos ancau. Sed tio estas parto de la crea verco. Do cio kio iam okazas, okazis kai okazos, existas en firma unuezzo de biti, nedisdivitita, kristaligita en crean verkon, kiun ni homoi perceptas kiel procedon kai tempon, kai tiel ni trovas ĉi tie niajn sortojn, niajn vivagadojn. Malgraŭ tiu giganta mirigeco de grandeco de tiu formacio estas tio de nove nur eta parto, se oni povas paroli pri parto tie, kie estas senfinezzo. Ĉar tio, kio estas, estas nur sen signifa parto de tio, kio ne estas. Foje, post ege longa erao, substanco elspiros. Sen signifa parto apartiĝas kaj dividiĝas. Tiel ek estas la unua dimensio kaj la unua tempo. Se ne estus la unuaj du punktoj, kiuj plue dividiĝas je du, do kvareco estus nek dimensio nek tempo. La substanco estas propre identa kun krea verko. Ankaŭ ĝi estas kunmetita, nur ne disdividita. Jen v nerozdelení. Ankaŭ en ĝi estas ĉiuj pulsoj de ĉio, sed kunligitaj. Kiel trapasis viv evoluo sur la tero, venadis eblecoj, kiuj estis leĝecaj donitaj per ŝtupo de evoluo. Kreskaĵ forme povas estaĵo akiri certan progreson, best forme ankaŭ kaj kiel homo ankoraŭ pli alten. De homoj venas tempo, kiam eblas influi evoluon jam aktive, kaj kiam venas tio, kion oni nomas spirita vojo. To, čemu se říkává duchovní cesta. Antau veno de alportanto, kaj tio estas de nove plene tipa, kaj leĝeca, ni havas ĉiam la plej altan buntecon de spiritaj opinioj. Pestrost duchovních názorů. Estas ĉi tie tiuj malnovaj dum jarmiloj ripetitaj, parolataj, kiu estis plibonigitaj, sed ofte nur deformigitaj per generacioj de homoj, de tiuj, kiuj en ili orientiĝis kaj akordiĝis al ili. Ni havas ĉi tie nov branĉetojn, ĉar nuntempe estas plialtigita premo por kreado, por serĉado, kaj tiel multaj ofte sur misaj fundamentoj kreas ankoraŭ pli misajn. En tiun chaoson ciam naskiĝas tiu, kiu al homoj riparigu ilian vojon kaj donu al ili veron, sed li ne estas akceptata, ĉar por ili li estas ĝenulo, ili ja scias, kiel tio estas, la patroj de patroj sciis kaj konis, lernis, kaj poste venos iu, kiu 30 jarojn aĝa subite komencas diri, tio estas aliel. Ekriparas erarojn, nu, kaj tio estas ĉiam tre malfacile perceptata. Malgraŭ tio spirita vojo estas realo, ĝi povas esti malpli forta, pli bona aŭ eĉ eminenta. Homo povas ĝin akcepti kaj ne devas, ĉar homo havas ĉiam elekton, estas ĉi tie libero. Se ne estus libero, ne estus evoluo, ĉar tie, kie estas io devigata, ne estas profunden akceptata. Kaj tiel homo povas ĉiam oscili inter leĝo de agado, repuŝo, hindoj domas ĝin karmo, kaj inter propra aktiveco. Sed disputo komenciĝas tie, kie oni decidas pri tio, kio estas tio, tiu aktiveco. Danke al evolua nematureco de homa estaĵo, ja ĝi estas la unua post best antaŭuloj, tre ofte ankoraŭ okazadas, ke li inklinas al imagoj. Ke spirita vojo estas ia ripetado de io, farado de io, kaj vidas tiel en sia direkto aŭ en religia filozofia agado sencon kaj celon. Sed ni devas demandi pri konstrukcio de tio ĉio, kio estas ĉirkaŭ ni, kiel propre estas tio tia, kia ĝi estas, kaj kiel tio estas. Homoj deklinacias la vorton amo ĉiuforme, nome dum lasta tempo, kaj tamen ofte tiom malmulte da amo estas inter ili. Tie, kie estas apartigita, ne estas amanta. Tam, kde je oddelený,
není milující. Nur tiu, kiu congruas cun objecto de sia amo, vere amas. Tiel oni povas diri che la plej alta formo de amo estas Dio mem. Li estas ciu el ni kaj ĉio kio existas, de ŝtono trans arbedo ĝis aermolekulo, planedo aŭ kio ajn alia. Tiuj, kiuj en tiu ĉi formacio iras tra sia evoluo, poste de certa tempo pli rapide alproksimiĝas al tiu ĉi stato do al la substanco, kaj tiu alproksimiĝo komenciĝas nur tiam, kiam ne en centrocela egoismo ili serĉas por si sian propran profiton. Serĉas siajn feliĉegajn spiritajn statojn, ekzemple nirvanon, sed tiam, kiam ili komencas kunmeti tiun duecon de multeco en unuecon de bytí. Kaj tiel ili fariĝas en sia konscio mi estas, pli kaj pli proksimaj al tiu baza konscio de substanco kaj Dio, sed tio eblas. Sed tio eblas sur ĉiu ŝtupo ĝis certa grado. Pli malfrue homoj ekkomprenos, ke multfoje ili nur perdadis tempon. Kiom multe da valora evolua tempo ili perdis pro tio, ke ili ne aŭskultis alportantojn, ĉar ili neniam volis blindan kredon, vi devas kredi, ke tio estas tiel, aŭ vi faru tion kaj tion, tio por vi estas difinita. Ili volis ununuran propran evoluan aktivecon de homo do lian ŝanĝon. Kaj en tio estas ĉefa senco de spirita vojo. Homo povas dum autosugestaj procedoj kaj procesoj sin akordigi al amo, al disvastigo de sia konscio, sed ĉiam tio estas nur autosugestio. Nur tiam, kiam li akceptos per tuta estaĵo kaj en pleneco tiun nocion sia, li fariĝos tia plenvorte. Poste li povas paroli pri rego de tiu donita problemo. Spirita vojo okazas sur kelkaj gradoj. Tiuj unuaj fundamentaj estas tuta orientiĝo, poste venas pli kaj pli profunda pripensado de problemoj, pli malfrue medito, kiu kiel kontraŭ poluso pripensado per sento donas propran celon kaj fermon de la vojo. Nome racio servas al tio, ke ĝi plenumu nur duonon de ekkono. La dua duono estas intuitiva, ausenta percepto, kiu partoprenas finan interezon de antaŭa laboro tra vivon en profundecon de estaĵo, kiu poste jam por ĉiam tiun ĉi econ aŭ kapablon havas travivitan kiel propran. Tio, kion ni akceptas racie, foriras en plua vivo. Cerbo ne renoviĝas idente tiel, kiel ĝi estis ekzemple en pasinta vivo, sed ĝi estas formigita per novaj influoj. Inkluzive de influoj de estaĵo, kiu kunligiĝas kun nov-naskita estaĵo. Do tio, kio estis akceptita per sento, venas samtempe kun spirito aŭ animo, kaj formas tiun estaĵon. Sed nur tiam, se tio estas akceptita. Venas la tempo, kiam homoj forlasos naivajn religiajn direktojn. Kiam oni povas atendi ekeston de nova scienca religio, kiu denove kunligiĝos kun racia ekkono, cetere tiel, kiel estadis iam, sed certe ne iam en tute pura formo. Ostatně tak, jako bylo kdysi, i když jistě ne ve zcela již čisté podobě. Ja, la lasta alportanto estis mortigita pli frue, ol li povis fini sian mision, kaj certe tio estis granda domaĝo. Eble, ke nure en lia tempo oni povis paroli pri pura ekkono. Jam post kelke da jaroj post lia morto estis tio jam denove nur homoj, kiuj donadis en la ekonitan sian propran influon, laŭ sia grado tio estas natura. Neniu transpaŝos sin mem. Kia kiu estas, tion li ankaŭ aŭdas,
kai iomete pli, kai tio estas lia ŝanco. Do, mi avertas en spiritaj vojoj antaŭ autosugesta feliĉego. Mi avertas antaŭ detruado de menso. Kai mi opinias, ke tio la plej forta, kion homo volu, estas ŝanĝo. Do, ne la vojo mem, sed ŝanĝo. Kai el tiu ŝanĝo fluanta rezulto do esti plusa konsistaĵo de krea verko. Kian senson havus, se mi nun ĉi tie ekmordus mian manon? Pro kio? Mi sentus doloron, ĉar mi perceptas mian estaĵon kiel tuton. Tamen ekzemple hodiaŭa homo kondutas ĝuste same. Li mordas metafore dirite sian korpon per tio, ke li detruas praktike ĉion ĉirkaŭ si, kaj ĉar li estas apartigita per vualo de egoismo, li ne perceptas, ke tio doloras. Sed spiritaj homoj sentas ĉion kiel sin mem, kaj tiel tio estas por ili duoble dolora. Sed ankaŭ tio apartenas al tiu ĉi misio. Ni revenu ancora ufoe al alportanto. Estas tio estajo kiu iris per vojo de vivo, char tempo ne existas, estas propre imago de tiui, kiui gin perceptas, iam tre longe antauni. Estas tio completa estajo de homaro. Estajo de crea verco, havanta en sia conscio conscion de ciu homo, kai de cio kiu existas. Každého človeka a všeho, co jest. Tiu ĉi estaĵo perceptas sin mem kiel ĉion. Kaj poste do logike, se estas kia ajn neperfekteco, perceptas ĝin kiel sian, se estas kia ajn sufero, estas tio ĝia sufero, ĝi estas ĉio. Kaj pro tio, ke ĝi plibonigu kaj plifaciligu, ĝi venas propravole reen en multe pli malaltan gradon de la vivo, ol estas ĝi mem, kaj poste ĉi tie per sia kapablo, per spiritdonaco, per donaco koni rekte, sen lernado, sen aŭskultado de iu, mi denove rememorigas, ja ĝi vekiĝas en sia 33 jaraĝo, kaj de tiu tempo ĝi jam scias, do tiu estaĵo donas bazan vivoveron tian, kia ĝi estas, kai ne konsiderante nuntempajn epokajn ritualojn kaj filozofie religiajn, kaj aliajn direktojn, kaj konvinkojn, kaj ligojn. Dobové rituály a filozoficko-náboženské a jiné směry a přesvědčení a vazby. Eč la alportanto en sia donado evoluas, sed ne evoluas li, sed evoluas la homoj. Kaj tiel foje estas la vero donata en bela poezia formo, aliam exemple en esprimoi oni povas diri exactai kai tamen estas tio la sama vero kai estas konstante disvolvigata. Li povas doni nur tiom, kiom kapablas homoj kompreni, kai tiel li donas propre iomete pli, certe sed estas tio do por helpo al homoj, gis tia grado, ke tio estu por utilo. Eble ke foje tiu plua alportanto kiu venos post 2000 jaroj de tiu ĉi momento jam parolos pri tio, kion ni eble hodiaŭ ne kapablus kompreni. Kaj kiu scias, kiel tio estos kun tiu plua kaj plua. La alportantoj venas nur en homajn naskojn, ĉar nur de homo, proksimume de duono de lia evoluo, en tiu ĉi nia specio povas alpaŝi tiu evolua aktiveco. Do, nur homo capablas accepti tiun activan pensadon, kai pro tio tiel gi okazas. La alportanto propre estas la plej alta estajo de universo. Li devas surpreni nur homan corpon, eč kun giai avantagioi, kai mankoi, kai kun giai ecoi ankau, kai tion homoi, pofte forgesadas.
Ili ofte havas tendencon la alportanton diigi kaj ne vidas ke antaŭ ili staras estaĵo kiu estas limigita per sia homeco, kaj pro tiu homeco ofte ili ne vidas tion la plej gravan. Tiun gigantan profundecon de estaĵo, kiu ne estas videbla, ĉar ĝi ne estas manifestigita, kaj nur en etaj momentoj, kiam se iu havas intereson, povas esti parte montrita. Estas tio la plej granda evento de homa historio. Ĝi ripetiĝas post 2 miliaroj, unu el ili estas ĝuste post ni. Malfacile diri, ĉu post ni, eble ke ni estas ĉe ĝia komenco. Ni havis tiun feliĉon, ke ni ne havis eblecon nian alportanton mortigi. Li ne estis eĉ tiom konata, kaj tial li povis labori, eble ne en trankvilo, tio estus tro forta vorto, sed tamen labori, kaj postlasi siajn pensojn por pluaj generacioj. Ni esperu, ke en la amfora erao al plua evoluo. Estas nature, ke la plej granda rezisto ĉiam venas de tiuj, kiu iris sur vojo de pasintaj spiritaj instruistoj kaj konsilantoj, sed tio estas propre homeca, ĉar tiu disputo ne estas inter ili, sed disputo estas en homa menso, en kompreno. Ili ĉiuj diras la samon, ili diferenciĝas en nenio de aliulo. Eble nur en tiu prezentado, sed senco vero estas unu. Ni esperu, ke por homoj komenciĝas vere tiu profetata ora epoko, kiam post periodo de grandaj maltrankviloj kaj ŝanĝoj venos relative trankvila kaj saĝa periodo. Přijde relativně klidné a moudré období. Praha estas loko, kiu en tiu plua epizodo de historio aktoros ĉefan rolon. Další epizodě dějin hrát hlavní úlohu. Ĉi tie ekestas monsignifa spirita centro. Ankoraŭ estas ĉi tie observata fermentado akompanata per purigado de opinioj. Eble pli ol kie ajn elstaradas ĉi tie ĉiuj ĝis nun konataj direktoj kaj kultoj por esti fine forlasitaj. La alportanto klarigis tion per jena bildo. Mi staris en salonego de Vladislav, kaj estis tie grupetoj da homoj. Mi scis, ke mi havas taskon tiujn homoj instrui kalkuli, alegorie dirite. En ĉiu tiu grupeto staris homo, kiu proklamis sian opinion pri kalkulado. Unu diris, unu kaj unu estas kvin, plua du kaj du estas tri. Ankoraŭ plua, dek kvin kaj ok estas kvardek. Další dvě a dvě jsou tři, ještě další 15 a 8 jest 40. Mi staris tie kaj pripensis kion fari, kaj al mi en konscion estis donita tio ĉi. Ne batalu kontraŭ unuopaj predikantoj de opinioj. Tio estus vana. Instruu homojn pri leĝeco de matematiko, instruu ilin numeran akson, kaj ili mem jam poste kapablos decidadi pri tio, kio estas ĝusta kaj kio ne estas ĝusta, ĉar ili kapablos prijuĝi tion. Kai juste en tio estas diferenco inter blinda credo kai credo sciiganta. La blinde credanta estas ofte eĉ artefarite tenata en imago, ke sen iu alia homo ne estas lia spirita sinteno kai dimensio altigebla. Kai la spirite scianta homo scias, ke la mondo estas ŝanĝo, ritmo, evoluo.
Tiu lasta alportanto alportis unu el la plej grandaj misteroj de naturo, kiu in homo iam ekkonis. Li klarigis sen resto ekeston de ĉio kio estas. Ĝis nun neniu el ni homoj eĉ antaŭsentis en niaj imagoj, kiel eblas tio, ke tio kio estas, estas, kaj de kie tio venis. Li klarigis, ke el sen fina kaj granda substanco venis impulso el spiro, kiam ĝia malgranda parto dividas je du polusoj. Kaj porque estu tiu ĉi unua dueco en la dueco, dividiĝos tiuj ĉi du randaj polusoj de nove je du. Tiu unua paro reprezentas parojn de fortoj kontraŭaj, de antagonistoj. Do, el unueco partigios paro de antagonistoi, centro celo, cae de centro curo. Dua flanque, poste estas tio ardo, cae gia contrau poluso malvarmo. Malfacile por homo compreni kiel cun ligi tiuin, ci du polusoin en unuecon. Kiel povus esti samtempe ardo cae malvarmo? Mi audas skepticulon, kiel li oponas. Tio estas ja sen sensajo, cae tamen tio eblas. En plua divida fazo poste tiuj du polusoj antagonismaj denove dividiĝos kaj ekestos memstaraj partoj do ardo, malvarmo, centro celo kaj decentro kuro. Ĉiu el tiuj prasubstancoj, fortoj, praelementoj havas sian karakteron kaj estas nenio el tio, kio ekzistas, kio ne konsistus el tiuj ĉi kvar. Ciu el ile estas samtempe parto de la tuto kaj samtempe departigita. Same kiel guto en maro estas guto kaj samtempe maro. Per tiu ekkono poste eblas klarigi kiel vivon de materio, tiel vivon de spirito kaj fine eĉ vivon de energio. Pak je možno vyložit jak život hmoty, tak život ducha a nakonec i život energie. Profundezzo de tiu ekkompreno estas tiom miriga, ke hodiaŭa homo, se mi povas juĝi laŭ propra sperto, preteriras tiujn ĉi ekkonojn, kaj kvazaŭ li ne scius, kion fari kun ili. Ili ne taŭgas al lia nuntempa mondopinio, aŭ pli precize, al kutimeco oni povus diri. Sed tio ĉio foriros, kaj homoj komprenos, kio estas la vera profundezzo. Lia ekkono de vivo senso do plua disciplino filosofia pri kiu homoj demandas de kiam ili homoj estas, estas ankaŭ miriga. Ni estis tre longe egoismaj, do nur mi, mi homo, mi mia familio, mi tiu ĉi planedo. Ja, moja rodina, ja, tato planeta. Nun venas tempo, kiam okazos granda kunligado, paŝ post paŝa, sed ĉiu komenco estas malfacila. Ne plu estos tio homo, kiu estos mezo de ĉiu mondo, li ununura simila al Dio. Post momento venos tagiĝo de la nova amfora kompreno, do vere plena kompreno de si mem kiel de tuto, sed nur sur nia nivelo. Post ni venos pli kaj pli altaj estaĵoj. Ni estas nur homoj de tiu ĉi grado. Venos pli altaj homaj specioj ol ni estas. Kiuj havos multe pli grandajn eblecojn kompreni rilatojn inter tio, kio estas kaj kio ne estas, inter sen fino kaj fino, inter spaco kaj sen spaco, sed ni komencas. Mezi prostorem a bezprostorovostí. Ale začínáme. Ni estu dankemaj por tio, kion ni atingos. Lia clarigo de vivata amo estas tio, kion taxos verŝajne nur venonta generacio. Je to, co docení pravděpodobně až příští generace. Tiel, kiel dividiĝis la krea kvaro en tiujn kvar elementojn, praelementojn, tiel kune kun tiu dividado ekestadis ankaŭ la tempo.
La tempo, tio estas oscilado, pendolado, inter polusoi, inter randai limoi. Kaj de nove validas la leggezzo, ke tio, kio existas en crea verko, ciam oscilas, simple estas submetita al tiu ci proceso. Ni havas diversa in cicloin, comenzante per pulsado de coro, per spiro de homo, au de aliai estajoi. De iar sezonoi, atom circuladoi, kai praktike de cio, kion vi mencios. Tiui cicloi anca urilatas al alvenoi de alportantoi, kiu estas legecai. Submetitai al ciclo, du mil iara, plusse, minusse, eble ne multe da tempai unuoi. Nek la tempo estas, kiel homoi desirus, firma faktoro. Estis epokoj, kiam teriaro dauris 36 tagojn, estis epokoj, kiam ĝi dauris ankoraŭ malpli. La tero rotaciis pli malrapide, alifoje de nove pli rapide. Do alportanto venos foje post du miliaroj, intertempe naskiĝas spiritaj majstroj, kies tasko estas la alportitan en pli bona okazo, plu disportadi en tiu pli malbona okazo eble. Eliam tute detruitai ruinoi de templo, de spirita excio, almenau kolekti restážoin. Alspoň z části vypabierkovat zbytky. Mi rememorus iuin eminentuloin, el lasta tempo, el lasta iarcentoi en Kristo irantai. Exemple nia Jan Amos Komenský, au maestro Jan Hus. Jan Amos Komenský, a nebo Mr. Jan Hus. Tiu ci pli multe ol iu alia pruvis firmecon kaj homan konstantecon en la ekkono. Mi pensas, ke ankaŭ Kristo, kiam iris al sia ekzekuto, per parto de sia stajo esperis, ke homoj ekkomprenos, ke li konvinkos ilin. Li havis veron, kaj ĝi estas tiom klara kaj konigebla, kaj mi ne pensas, ke li estus tiom naiva, ke li ne scius, kiel homa pensado aspektas, kal kien ĝi kapablas atingi, sed tamen mi pensas, ke li tamen esperis homan pensadon. Eĉ majstro Jan Hus iris al sia ekzekuto, kaj mi pensas, ke li kredis, ke li konvinkos potenculojn, ĉu de spirita, ĉu de materia mondo pri tio, ke oni ja ne povas serioze pensi, ke Dio donadus pardonon contrau homa invento, do contrau iui metalai rondformetoi. Za lidský vynález, tedy jakési kovové kotoučky. Ja same boni ni povis pagi per konkoj au rulštonetoj, au per io ein alia, al kio homoj donus sian gravecon. Estas citie pluai konatai, tre evoluitai spiritai gvidantoi, exemple Budao, kai pluai, kai pluai. Sed alportanto, tiu estas nur unu. Post fino de sia misio, do antau gia fino, kiam liam scias, ke estos fino, venas al li unu, kiu estas electita el liai disciploi, kai tiu poste plu portas liam capablon. Char, alportantezzo propre donas du capabloin. La unua estas donazo de curazado, tio estas spirita curazado, tio dua poste estas donazo de spirito, tio signifas ekkono, ne materia, sed spirita, kiu devolvigas giuste el tiu superconscio, do el tuta conscio de la crea verko. Do, li transdonas gin al sia disciplo, al tiu, kiu poste daurigas dum tuta sia vivo, gis sia morto, kai antau sia morto, de nove li transdonas gin al la plua, kai tiu de nove al la plua, kai tiel estas la doctrino portata en ritmo de epokoi, gis al veno de plua alia al portanto. En la lasta historia sperto ni vidis, ke bedaurinde neniam successe, kai iam unuae sequantoi, kiu venis post Christo, trovadis vojoin, kiu estis diferenzai de lia origina pensado kai filosofio.
Petro ancorau transportadis en purezzo, cae poste iam cio estis iom aliel. Sciu, che cio mensogo havas malongain cruroin, cae tiel ec ancau en nun tempezzo, iui mensogoi venas al sia fino. Estis trovitai notoi el fruai tempoi de cristianismo, el tre fruai, cae al granda mirego de traducantoi ili enhavis ne apelon al blinda credo, sed apelon al propra spirita laboro cae plibonigio de homo. Ale apel na vlastní duchovní práci a zlepšení člověka. Nur tiu, kiu plibonigas cion ceteran, kiel li plibonigu por si mem. Estas tiu, kiu iras en spirito de Cristo. Do tiu, kiu fermas sin en sian spiritan gradon, kiu serĉas sian maturigion au sian grandecon, tiu certe ne iras en lia spirito. Nevidos, agado ripetigas. Dumil jaroj pasos poste venos tempo, kiu povas alporti kiel grandan evoluon, tiel grandan falon. Tio estas en manoj de homoj. Kiam venis Kristo, estis profetite, ke venas reĝo de reĝoj, kaj homoj tute homece ektimis. Kai tiel regioi volis murdi tiun, kiu li estis, kai venis conata murdado de sen culpulettoi, sen senza kai stulta, char ili ne povis murdi lin, ancora ne estis tempo. Estas tio paradoxo, char tio, kion tiuci estajo alportas, estas universala bono por ciui. Do ili estu malpli, au pli altai, starigitai sortece en malpli, au pli bonain sortoin, ciui tiui el tio povas havi maximuman profiton, char Cristo alportas diain legioin. Ja, ec tiu nun tempa instruis nin pe tio, kio estas tio sorto legio, kiel gi estas creita, kiai faktoroi cin el creas, kiel homo povas faciligi al si en sorto, kai male, kio gin malfaciligas. Li instruis nin, kiel tio estas kun relato al vivo, li instruis nin, keni ne mortigu, keni ne murdu, kai eč malpli altain animaloin, do keni estu vegetaranoi, čar ancau tiu lasta estis tia, malgrau tio, kion homoi menciis prili en siai libroi. Do, dependas nur de ni, čune obeos, pripensos kai akceptos, au pro sen senza timo rifusos, kai kontraubatalos. La plei granda kontraulo de Cristo estis malnoflegisto, char Cristo alportis novan doctrinon. La plei granda contraulo de Moseo estis Abrahamulo, kiu alportadis de nove riparon de tiu Abrahama, sed ču estis tio riparo de Abrahamo? Ja ne, li nur diris la samon. Homoi ec consigiu, ke tio kion ili lernas kai ofte ripetadas sen senso, ne devas esti ancora vorto de tiu alportanto. Eble, ke la plej granda paradoxo estas en tio, ke sur la tero ne estas saĝulo. Kiu ne dezirus lian alvenon, kiu ne sopirus veron, kiu ne serĉus kaj poste, kiam li venas, ofte la sama homo, kiel la unua levas ŝtonon, por ĵeti ĝin je tiu, kiun li propre tiom kaj tiom volas. Tio estas stranga. Eble tio estas homa, iu tiu ŝton ĵetado aŭ alia torturado. Tio estas kaŭzata de tio, ke homo ankoraŭ ne tiom pensas kaj prefere serĉas skemojn. Do, se mi ĵus akceptis tiun ĉi doktrinon, kiun lernis jam miaj avo kaj patro, do tio devas esti vero, kaj tio, kion mi konfesas, nur tio estas ĝusta. Se iu alia
presentus mil foie veran clarigon, mi gin ne acceptos. Char mi lernis tion tiam maniere, do tio devas esti vero. Tio estas ĉefa fundamento de tio, kial homoj tiom malŝatas akcepti novan doktrinon. Kompreneble, ĉar matureco signifas samtempe kapablon pensi, ekvilibron. Do mi ne dirus, ke pro nematureco, sed estas tio pro neekvilibro en principo de homa pensado. Nun tempe ni travivas unu el la plej malbonaj tempoj de racia dekadenco. Antaŭ tempo ni travivis unu el la plej malbonaj tempoj de intuitiva dekadenco. Ambaŭ alportis propre la samajn damaĝojn nur en diversaj sferoj. Hodiaŭ sciencisto kun moko diras pri sento: tion ni ne bezonas, tio estas balasto. Nur racio, racionala, malvarma, rigora, kritikema racio donas rajton je ekkono de vero. Sed tio ja ne estas vero. Ja ni vidas tion hodiaŭ pli klare ol iam. Homoj, kiu volas pensi ekvilibre, devas plenumi ambaŭ duonojn, trapensi kaj trasenti. Ĉar racio, forŝirita de ĉeno, estas detruanto, neordinare forta detruanto, kaj same tiel sento. Do, ne voli nur kredi, voli ankaŭ scii. Ne voli nur scii, sed ankaŭ kredi, trasenti. Posteni estas ŝirmataj kontraŭ fanatismo. Kaj ĝuste fanatismo estas tio, kio jam detruis eĉ tiujn la plej purajn, la plej belajn doktrinojn. Kiam homoj, la plej proksimaj de Kristo, ekkomprenos, ke tio estas li, kiu tio estas, ili estas en granda danĝero. Ĉar ili komencas sin senti kiel tiuj elektitaj, tiuj pli altaj. Kaj multfoje anstataŭ pli servi kaj en humileco agi, ili fariĝas fanatikuloj. Kaj tio estas komenco de fino. Pri tio ne kulpas Kristo, ne. Pri tio kulpas tiuj, kiujn li klopodis instrui esti homoj. La tempo propre estas konstanto, kiu estas aliel perceptata per homo. Aliel per animalo, aliel per substanco, aliel propre perceptata per ciu. Oni povas diri, ke la tempo estas sia maniere funkcio de nocio. Malfacile diri, ĉu pli longe vivas homo aŭ efemero, kiu post unu tago mortas. Žije déle člověk nebo je pice, která po jednom dní umírá. Ja, ži povas en tiuj siaj limigitaj horoj travivi eble eč pli ol homo dum siaj tutaj centjaroj. La homoj iom submetiĝis al imago de kaŭzeco. Ĝi vere funkcias kaj tio estas vero, tio estas natura leĝo. Kaj tiel la unu devolviĝas el la dua, uno ligas sin al plua. Ni havas ĉi tie historion, ni havas ĉi tie nuntempecon kaj estontecon. Tio estas tridimensia perceptado donita al homo. Estas ankaŭ aliaj eblecoj, kiel percepti la tempon. Pli altaj gradoj de la vivo transiras en ekkonon de senĉese pli kaj pli grandaj sektoroj de tempo, kiel en sian realon.
Kaj tiel, exemple, la spirite iranta kaj scianta homo povas fine percepti ciun tempon, kiu estis, estas kaj estos, kiel sian nun tempecon. Kaj estos tio, la sama percepto kiun havas hodiaŭ mi, homo, kiam mi travivas tiun ĉi realon, en kiu mi troviĝas ĝuste ĉi momente, kaj de kiu mi devolvigas mian senton aŭ mian konvinkon pri realo. Eble, ke pli malfrue homoj lernos transiradi en aliajn tempodimensiojn, alie ol ekzemple per renaskado, ĉar ĉiu nasko, kiu venas, estas lokita tien, kie estas por ĝi konvenaj kondiĉoj kaj povas veni eble post cent jaroj, post nuna nasko aŭ post mil jaroj antaŭ tiu ĉi nasko. Kaj tamen ne estos rompita kaŭzeco. Estas tio same, kiel kiam fluas rivereto kaj rivero, kiam el ĉielo falos buteto, kaj per siaj vojaĝetoj ĝi atingos tiun ĉi rivereton, kaj daŭras. Bordoj de tiu rivero, tio propre estas sortaj agaj okazaĵoj. La guteto povas flui ĉe supro, meze aŭ finfine ĉe fundo, kie ĝi eble batos sin de ŝtonoj, alifoje la guteto atingos akvoprofundaĵon, kie haltiĝos ĝia movo, kaj ĝi tie ĉi restos dum longa tempo. Kaj tio estas analogio al spirita haltigio de cresco. Exemple homo acceptos iun defectitan doctrinon de iu secto, cae cesos pripensi. Poste, dum multe cae multe da siai vivoi, li estas ligita al tiu influo. Char influo estas tio, cio nin propre directigas, cae al homo dauras ec dec reincarnazioin, ol li denove povas influi en tiun riveron cae daurigi. Unu sorto estas propre unu vojo, certa vojo de tiu guteto. Ekzemple de tiu poplo ĝis tiu saliketo, sed poste venos tio, kion homoj nomas morto, sen korpa vivo kaj denove en iro en novan vivon, do en novan guteton, sed kiu jam povas esti pri multe, multe da metroj aŭ kilometroj en tiu rivero, en fluo malproksime. Ciu el tiui gutetoi perceptos sian tempon, perceptos gin kiel realan, kai ne perceptos la aliaen gutetoin cun iliai tempoi. Kai tamen ciui tiui tempoi existos, ili propre estas en sen fina sam tempezzo. El pli profunda filosofia rigardo, oni povas diri, che ne niam io estis, ec estos, sed che cio estas. La sorto similas al libreo, similas al statica formatio, en kiu estas ciui okazajoi ne nur en sia existo, kio povus esti, ancorau por multai comprenebla, sed ec en sia qualito. Tio signifas, ke unu sorto kion ni vivas, exemple tiu mia sorto, povas havi siain malpli altain mezain au la plei altain trapaseoin. Kai lau tio, gi estos ancau cert mesure differenza. Se mi havas en mia sorto iun malfacilan okazajon, eble accidenton, povas esti tiu accidento exemple momento de morto, au tio povas esti nur vundo de maleolo. Kai same tiel tio validas, ec por ciui tiui aliai sortai okazajoi. Do la sorto estas multtavola formacio de ligoj de ĉio al ĉio. Komencante per atomo, ŝtoneto, homo, per kiu ajn, kio ajn, kie ajn. Unuopaj partoj sin tuŝas kaj traligitaj fine kreas rondon. Hodiaŭ ni sentas nin kiel homoj de nia grado. Sed estas tio vere nur nia imago donita per evoluo. Jam nun ni estas ĉe komenco kaj ĉe fino. Ni estas ĉio, kaj samtempe ni estas tiu plej malalta. Homo en pli altaj, iam eĉ en pli malaltaj gradoj de spirita ekkono ricevas donacon de elkorpiĝo, kaj li povas en tiu ĉi stato pli aŭ malpli ligi sin al tiu tuto en tempa kaj eĉ en alia senco.
Poste lit de nove revenas, kai estas priricigita, sed li estas de nove tiu homo, kai antau ol tio farigios lia reala etso, li devas trairi multain kai multain pli altain specioin. Estas citie homo. Estos citie pli alta homo ol ni estas. Poste pli alta ol tiu pli alta, ancora u pli alta. Oni povas diri, ke tio estas tiel, se ni observis evoluon de la vivo, de crescajoi al bestoi. Do la sama tempo dividas nin de nia comenza homo al confluo, al fermo de la rondo en iro au en fluo substanzon. Iui naivai tre volonte jam nun ekvidus tion la plej altan en homa spirita dimensio. Bedaurinde, ili tre eraras. Eble tio estas pro tio, ke tiu malalteco ne permesas ekkoni akireblajn profundojn. Kaj tiel propre ili eĉ ne scias, kien ili povus veni, se ili povus. Giuste, jus, mi parolis pri sorto, kiel pri preta formacio, kiu ec estas per cristallizado el substanzo, kiu enhavas cion, kio iam estis, estas, kai estos, doci estas sen movo, sen tempo, kai similas al libreo, kiun leganto visitos, electos certan volumon, eglegos gin, kai per tio la ago en tiu ci romano farigias lia viv ago. Li poste la volumon fermos, tiu ago existas constante, cae li iras plu ala la alia volumo, ciu farigias quasau lia nova lego travivajo. Al tio estas necessa diri ancora unu. Giuste tiu tavolezzo den unua pasorto ebligas tion, cion oni nomas evoluo. Ne estas bona imago de fatalisto, ciu diras. Cio estas egala, cio okazas tiel, ciel devas okazi, estas tio volo de Dio. Yes, la sorto estas dia volo, kiun ni meritas per pasintai agoi, kai enhavas nur tion, kiun mi bezonas. Sed estas ci tie ancau homa volo, kiu estas contrau poluso, kai kiu en bona caso havas taskon pli fortigi tion bonan en tiu sorto, alla plei facila, do alla plei utila, ec por aliai trapaseoi. Do, sorto neniam estos ce du homoi la sama, cae ec ciu sorto estas travivata sen cese. Ancau la mia, la via, de ciui ciu existas, nur vi hodiau tiun romanon fermas, cae el nia homa tempo rigardo, tio estas nun, nun ciam vi legas gin. Sed el pli alta rigardo oni povas diri, che tiu sorto estas vivata per sen fina nombro de mi estas. Ciui trapassas de viv fino al viv fino, ja kie estas comenzo de rondo. Sen finon ne ebelas dividie etapoi. Sed tamen, ni en la crea verco, por nia homa compreno, tiuin etapoin dividas. Cun sorto tre interrelatas penso pri reincarnado do de transcolpicado de animoi. Ec mirinda estas, kiel en tiu ci baza demando de homa spiritualezzo, homoi por si ne havas consilon. Prescau cio parolas por tio, ke transnascigiado existas. Au ne prescau, cio parolas por tio, ke transnascigiado existas. Kai contrau parolas nur homa supozo. Tiu, kiu ne conas transnascigiadon, nur tre malfacile capablas clarigi tuttan vicon de vivocasoi. Exemple homo, evidente brava cae bona, estas persecutata per sorto, kiel la plei malbona murdanto. Homo, kiu estas en sia baso malbona, tamen havas en sorto tre multe da felicio. Infano, kiu ne pekas, mortas dum terurai doloroi, kai peculo ne. Nur rigardo el pli granda distanzo, ne nur je unu vivo, ebligas compreni justezon de dia ordo. Tiu, kiu hodiau havas felicion, quancam li ne estas tiom bona, eble en pacientezo ie helpis cae servis, cae tiel ec li havas raiton ricevi tiun helpon cae sortan širmon. Tiu, kiu hodiau estas bona cae disciplinita,
Eble jam en sia pasinta vivo condutis lauvorte kiel besto, cae detruadis cion circau si, cae tial, hodiau, porce li mem povu travivi, ne ricevis en doton de sia personezzo agresivezon, cae li mem en tranquilo de sia vivo travivas unu baton post alia. Cae tiel ancau, ce infanoi, cae ce aliai, cae estas tio ancorau multe, multe pli complica. Nenio en la mondo estas nigra au blanca. Cae tiel vivo estas ciam complica fluo de diversai ecoi, elementoi, ligoi, cui fine donas resulton. Tiu primitiva, unuvitza compreno, ofte glitus, giuste al tiu nigro-blanca vido, se tio ne estas vero. Ci tien appartenas ancau rilato de bono cae malbono, gia funccio en la crea verco, cae ni econas che ciam tie, cia estas necessa, che ni estu per sorto instruita, veraurinde, samtempe nascigas tiu, ciu al li tiun instruadon ebligos per tio, che li mem estas malbona, cae efficas lin, cae tiu ciu estas obiecto de malbono, ne repagu, sed capablu almenau parte esti sagia, en compreno, sed ancau sin shirmi, sed tio estas necessa, char se li ne defendus, estus tio plua malbono. Tio cio estas grandai demandoi de homaro, cae mi pensas, che homoi transshovos sian atentemon de aferoi negravai, giuste al tiu ci. Char ne estas nepre necessa, che homoi con nur matematicon, fizikon, cae chemion, sed estas tre grave, coni ancau humanezon. Che ili successu orientigi en vivo, sed ne tiel, che iu al ili donos instruccioin, cae instruos ilin, tiel agi en tiu au en alia situatio, sed prefere tiel, che li provos al ili transdoni econon. Cae elgi homoi, poste el creos de nove procede tiuin siein matematicain exemploin de sia vivo. Se homoi sius, tiel sen senza estas militi, murdi, steli, au iun mal utiligi, char fine ili same comprenos, che ili nur sin mem mal utiligas, de nove tio estas mordado de si mem, quiu nur pro egoismo ne estas tiel preceptata, certe ili cesus tiel agi. Sed se ili cesus fari tion nur pro tio, che ili timas, tio ancau estus malbone. Ili do devas ec compreni, cae poste venos shangio, cae tiu poste estas daura. La legio de repuscio estas fundamenta elemento, propre estas tio la natura legio. Quiu creas, au pli bone dirite ne creas, sed electas pluan sorton en quiun ni venos. Estas tio la plei alta instruisto, quiu efficas ciam, ecce tiui la plei altai. Gia agone estas nuligebla, sed eblas tranquilligi gin. Cai tiel homoi, quiu iras en harmonio cun dia volo, ne elcreas tiaen agoin, tiui postulus tre fortain trafoin, en ilian sorton, cai iliai vivoi, quasau tranquilligios. Ili havas pli da tempo por sia spirita laboro, ili farigias propre pli felicai en siai vivoi. Tio estas por hodiauai homoi, intertempe pli mal pli utopio. Sed venos tempo, ciam sur la tero egregos relativa tranquilo cae pazzo, cae ciam homoi dedicios sin de nove al tio, pro cio ili estis nascitai, cio estas senso de ilia vivo. La legio de repuscio instruas demonstre gi estas fundamenta legezzo. Vi faris, vi mem, ce vi mem provos, por compreni signifon de tio. Pro tio, tiui, cio iras per voio de econo, tre bone scias, che estas nenio, cio restus en vivo cascita, cae cio ne estus quitigita. Iam iu scribis, vi ne for iros de citie, gis vi pagos lastan heleron. Do. Homoi ne estante rabo bestoi, per nenio, ču en materio, ču en spirito, volonte al ili comparus,
cae tio propre estas signo de materia decadenco au de decadenco de homa gento. Multae famae nomoi en historio parolis pri la samo per similae vortoi. Tiel ni povas citi vortoin de Gandhi, Schopenhauer, Tolstoi, Leonardo da Vinci, Barnard, Seneca, Pitagoro, cae de multae aliai, ciu estante homoi ec comprenis, che ili ne estas rabobestoi. Barnarda, Seneca, Pitagora, a mnoho, mnoho iných, kteří souce lidmi pochopili, že nejsou dravci. Ne, che ne mangiado de viando farus spiritan homon, se tiu ne mangiado de viando estas simptomo, signo, che tiu certa homo akiris staton, kiam perceptas la alian grava. Ja, se ni rigardas apokalipsain bildoin el nuntempai buceoi, kajai predoi, kiam homo eble plei malbone condutas al besto en tium amasa mezurilo, ni ne povas forgesi eč aliain buceoin militain kiui venas. Nelze si nespomenout i na jatka jiná, válečná, která přichází. Territorio de Čechio estas loco, kiu estos relative pli malmulte difektita per venonta okazajo. La sorto, kaj propre Dio bone sciis, kien vin ciuin starigis. Do, ne opiniu, ke aliloke estos pli bone ol tie, kie vi giuste estas. Prefere restu sur viaj lokoj. Okazos grandaj ŝanĝoj, kiuj alportos eble eĉ ŝanĝon de klimato. Čechio estos loco cun subtropica climato, cae plue estos cemara štato, kvankam horiau tio tiel ne aspektas. Miai limontaroi estos marai klifoi. V niektorých místech budou morskými útesy. Okazos šovo de terra axo, kiu, kiel jam pli kaj pli ofte pruvas, la plej diversaj studážoj. Eč en pasinteco mul foje, šanžis sian lokon, ofte tre draste. Venos grandaj šanžoj, homo komencos de komenco. Kaj tiu konsolo, pri kiu ni parolas, tiu koncernas eble fine jam plenumitan eblecon de trairo al vere equilibra homa existado, kiam ni denove harmonigos aferoin homain kaj diain, kun krom ordinara utilo por ni ciui. Opět dáme do souladu věci lidské a boží s neobyčejným prospěchem pro nás, pro všechny. Je tio, kio estas nomata ora epoko, je tio ni povas intertempe nur antau gioi. Sed gi jam venas. Dum pluai minimume 6 miliaroi povas homoi travivi periodon de evoluo kai periodon de generala bonstato. Felicia tiu, kiu serĉas sian felicion en felicio de la aliai, kai al tio celas tiu evolua premo. Ne eblas preni kai propre šteli sen fine. Poste oni elprenos gis funde, kai ne plu estas de kie prenadi. Do, mi desiras al vi ciui, kiu rigardas tiun ci filmon, ke vi travivadu nur tion la plej kaj la plej bonan. Thank you.
Homo ne povas al io nur credi. Li devas pensi, pripensi, kai shangigi. Sponsora messaggio. Biotronico estas ne medicina faco, kiu zorgas pri paciento en caso de malsano, ek estinta el biotronica nesufficezo. Gi estas faco, kiu ek estis geni iam post la jaro 40 Gia fondinto estas signoro Josef Zezulka, kaj iam de komenco li proponis kaj ankaŭ ni daŭrigantoj klopodas, ke tiu ĉi fako estu akirebla por ĉiuj, ke ĝi povu servi al ĉiuj, kiuj bezonus tiun ĉi formon de helpo, por ke povu esti plenumita tio, kio estis fondita jam tiom antaŭlonge, estas necesa direkti biotronikon en iom standardajn kondiĉojn. Kaj tiel ekestas projekto de biotronika centro de sociala helpo, kiu hodiaŭ estas jam realo. Tiu ĉi centro do funkcias. Ni konstruas domon, kiu troviĝas en Prago, kaj en tiu ĉi domo estadu kaj biotronika efikado kaj prelega agado en kadro de la Universitato Viti, sed ankaŭ de asocio Sanatoro, kiu zorgas pri eduko de pluaj biotronikistoj. Por ke tiu ĉi aktiveco povu esti plenumita, estas, ĉar mi ne estas profita organizacio, kaj ni havas nenian pluan fonton de enspezoj. Estas necesa fondi bonfaran fondaĵon Biki, kiu estis fondita jam en la jaro 1993, kaj ĝi kolektas rimedojn por tiu ĉi celo. En hodiaŭa tempo la konstruo progresas, kaj mi tre volonte ĉiokaze volus danki al ĉiuj, kiuj jam helpis al tiu ĉi celo, kaj ne estis tio malgrandaj sumoj, kvankam restas ankoraŭ proporcie nemalgranda parto. Nun dependas jam nur de vi, de via subteno al penso de biotroniko. Por ke funkciu io tiel kiel devas, estu por tio el kreitaj kondiĉoj. Kaj same, kiel por kirurgo estus absurda imago, ke ekzemple operacio surstrate, surtable, en pulvorecaj kondiĉoj, kaj tio certe havus grandan influon sur lian laboron. Same tiel en biotroniko estas necese. Ke oni laboru en bonaj kondiĉoj, tio signifas, ke paciento estu forigita de ĉirkaŭaj influoj kaj tiel plene povu kuracado trapasi. Do, mi esperas, ke tiu ĉi ebleco fariĝos realo. Eĉ malgranda sumo efektivigos konstruon de tiu ĉi neprofita aranĝaĵo.